हेलो लोगोफोर नोंथांमोना बे आंनि गोदान भिडिअखौ जुदि नायनो मोजां मोनोब्ला नायलांगोन होननानै आसा खालामबाय। भिडिअ लायैयानो आं बहुद गोबाव जाबायमोन ओमफ्राय आङो भिडिअखौबो लाया सानदोंमोन। जास्ट माखासे सर्टकाट भिडिअ आङो होआ सानदोंमोन ओमफ्राय ओरैनो मेम'रिस थाथोंसै होननानै होबाय। स' भिडिअआनो जादों गेमस्रिया आं गेमस्रिनाव थांदोंमोन। गेमस्रिया आंखौ मेकआप खालामदोंमोन ओरैनो थास्लाय टाइम पास होननानै। ओमफ्रायो जोङो मा होनो सरलपारायावबो थांदोंमोन। ओमफ्रायो ओरैजाय मा होनो दारागाव ना मा होनो ओमफ्राय मुसलपुर बाक्सा बेयावबो थांदोंमोन। ओमफ्राय स' एसे बेरायनाय जाबाय आरोना। ओमफ्रायो बेखौनो मा खालामनो भिडिअखौ ओरैनो सर्टकाट दङ नालाय ओमफ्राय भिडिअखौ होनोसै होननानै होनाय जाबाय। स' नोंथांमोना जुदि आंनि बे भिडिअ सर्टकाटफोरखौ जुदि नायनो इन्टारेस्टेड मोनोबा नायलांगोन होननानै आसा खालामबाय। स' बिदिब्ला नोंथांमोना नायलांदो भिडिअखौ। Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamo. London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And